Таатта Чөркөөҕөр мас ууһа Айаал Афанасьев сайыҥҥы кэмҥэ үксүн дьиэ тутуутугар үлэлиир. Кыһынын сакааһынан бэс мастан араас миэбэли оҥорор. Илиитигэр дьоҕурдаах мас ууһун кытта Парасковья Татаринова көрсөн кэпсэттэ. Обоюкиннар олорор дьиэлэрэ тэллэй буолан саҥа дьоҕус дьиэни туттарга санаммыттар. Дьиэлэрин үйэлээх буоллун диэн ленточнай акылааттаабыттар. Маастарынан Айаал Афанасьевы кэпсэппиттэр. Айаал диэн бу Чөркөөх күтүөтэ үрдээх уус, мындыр, уонна киһи тылын быһа гыммат. Бу айаал быара дьиэ тутта буотах биһиэхэ. Иннэ дьиэбит иһигэр оҥорбут туохтар элбэхтэр. Ол курдук умывальник, чэ ону ханна да суох үчүгэй ыскаап. Дьиҥинэн бэйэбит тутуу этибит. Ону чэ ол маастар аата маастар айаалга били үөрэнэ хааллыбыт. Оҥорбута барыта хаачыстыба. Тыын манна аллараа бартын элбээммин конструктор курдук холобура замена бысталыыбын. Уонна тахан онно уурама уолата холобур уровенин тахабын көрөбүт уровеннаах. Уонна ити маннык түһэрээт, оннук түһэрээт диэммин этэн биэрэбин. Ити эмиэ оппуну иэн манна күтүөт эмиэ иһин онно манна үллээбит буолан убаахтаах. Ыстыгас ити уолу эмиэ онно холобура сыһыаран билигин инник үлэлиирдэ. Эмиэ опыт астаһыта буолла. Этэргэ Киниттэн да үөрэнэбин, кини миигиттэн үөрэнэр диэбиккэ дылы. Айаал Мэҥэ Хаҥалас Бүрэйдээҕиттэн төрүттээх, Дьокуускайдааҕы художественнай колледжы бүтэрбит. Чөркөөхтөр тарбаҕар талааннаах үтүө үлэһит күтүөттэринэн киэн тутталлар. Санаабыттарын олоххо киллэрэр киһилэрэ кини буоллаҕа. Маһынан уһанарын таһынан Саҥа дьыл саҕана муус-хаар оҥоһуктарын барытын кини оҥорор. Былырыын хаар оҕуһа улууска бастаан турар. Афанасий Койка диэн убайым сыһыаран судьуйаны ырытаппына инник үлэлэтэр этэ хайыны холтуруоллуур этибит куоракка онно бастаан дружбина хаалаабытым этэргэ дылы уонна оттон ысыгым Боля диэн убайым эмиэ мас ууһа остуол оппоос оҥорор инньэ эмиэ онно эмиэ үлэлээммин эрчиллэн диэбиккэ дылы билигин иһин уһанабын. Ылсыбыта барыта ыпсан, туппута барыта тупсан иһэр уус киһи маннык үлэ үлүскэнигэр сылдьар. Быыс булларбын саха иһитигэр-хомуоһугар ылсыам этэ диэн баҕа санаатын үллэһиннэ. Парасковья Татаринова, Степан Атастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.